Ылтӑн ҫӳпҫе тӗпсӗр. Пирӗн несӗлсен пурнӑҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене упрать вӑл. Нимпе виҫейми тупра унта. Хальхи вӑхӑтра аваллӑх паллисем вырӑнти музейсенче упранаҫҫӗ. Шупашкар хулинчи Вениамин Кожевников йӗркеленӗ килти музейӗн мулне ылтӑн ҫӳпҫерен кӑларӑмра курма май пур. Юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 18 сехет те 45 минутра курма пултаратӑр.